Өйдөбүнньүктэ биллэн турар ол таах турбаттар, эргэрэ тураллар, мөлтүү тураллар, онон төһөччөннөн уһуннук үчүлүгэр түһэрбэккэ турурдубут, төһөччөннөн кэлиҥҥитэ ороскуоттаах, өрө тардыыта ыарахан уонна уһун уһун буолар. Билигин холой этиллибитин Өлүөхүмэҕэ баар дьиэни ол эбэтэр Чурапчы таҥаратын дьиэтин дуо оннук үлэлиэхпит кэмигэр кэллэҕинэ. Онтон дьэ хайдах тыаллар бастакы сылга кыаллымыан сөп, холобур ити Аджигеза дьиэтин үс сыл туруорсубуппут. Онон бастакы сылга кыаллымыан сөп. Иккис сылга өччө барабыт, онтон үһүс сылга барабыт. Онно хайыыбыт, үлэлиибит. Онтон туохтан иҥнэллэри кинилэр сүрүннээн тугу көрөллөр эбит бу? Конкурс. Конкурс. Конкурс буолар. Элбэх баай регионтан кэлэр буолар булаа. Россия үрдүнэн төһөмүт буолла, тыһынчаннан буолуон сөп. Ол иһигэр буола биһи киирэмит ол тугунан портфолио курдугунан хайыбыт. Билигин портфолиобут үчүгэй. Онон үлэ бу Аджигези дьиэтигэр үлэлэспит тэрилтэлэри ол Санкт-Петербурга, Карелияҕа тиийэ үлэлэтиэхтэрин баҕара олороллор. Онон бу кэлиҥҥи сылларга реставрациябыт оскуолата, саха реставрация оскуолата балайдаҕына сайдан иһэбит диэн бэлиэтиибит. Инники күөҥҥэ сылдьар диye. Оттон инники күөҥҥэ сылдьар диирбин Санкт-Петербурга кытары көмүс кольцо куораттарын кытары биир тэҥҥэ турарбыт уустук гынан баран Дальний Восток иһин иһин баарбыт туохтуубут. Бэйэбит туохтуур була, бэйэбит региоммутугар. Аны ол да бу диэн эттэххэ, Саха сирин территорията биһиэнэ биллэн турар улахан регион буллаҕа дии. Биһи манна билигин реставрация оскуолабыт барытын оҥорор. Проект бэйэбит проектыахпытын сөп, бэйэбит ол проегы олоххо киллэриэхпитин сөп, бэйэбит ону барытын авторскай надзор диэннэр баалар, ону барытын то есть буллаҕына туох баар циклын барытын бэйэбит оҥоруохпун сөп. Ити наһаа наһаа үчүгэй уонна аҕай хыллааххал ити хуот. Онон билигин төһө хайдахтаах тулахана биһиги бэйэбит үлэлиэхпитин сөп диэн ол Москва тиийдэхпин ону эмиэ кэпсэтэбит. Олор ол манна тутаары гыннахпына Бурятия үрдэ улахан оскуолалаах реставрацияҕа ол Бурят Бурятияттан аҕалтыыбыт, Приморьяттан аҕалтыыбыт иин диэбэккэ бүтэр барыта бэйэбит оҥорор сферабыт диэммит ону ол эмиэ үчүгэй. Ол эмиэ аахсаллар. Ото бу ол Серго Орджоникидзе үйэтэргэ дьиэтин музей дии буоллаҕа дии. Кинилэргэ оттон хас киһи үлэлии сылдьарый холобур? Үлэтэ бүппүтэ. Бүппүтэ да. Бүтэн аа. Хас киһи үлэлээбитэй оччоҕуна? Оттон бу бырайыак оҥоһулларыгар оннуттан улуустар, эһиги өттүгүттэн. Итиннэ икки сыл үлэ барбыта. Ким таҥара дьиэтигэр эмиэ Дьөппөн таҥаратын дьиэтигэр эмиэ икки сыл буолбут. Итиннэ тугу өйдөөбүппүт. Мас дьиэни төһө даҕаны үчүгдүк, төһө даҕаны түргэн үлэлээбитин иһин биир сыл үлэлиир туоҕа эбиттэн, сыыһа эбиттэн. Төһө да мас аата мас, хамныыр, оннун булар, аны буллаҕына куруук биһи мас дьиэлэрбит, эргэ мас дьиэлэрбит бастаан туран акылааттара олох мөлтүүр уонна үрдэ мөлтүүр. Ол аата буоллаҕына биһиги акылаатын барытын отсыпкалааммыт, ол сирин-уотун отсыпкалааммыт, акылаатын барытын сир анныттан метрэҕэ тиийэ түһэр эргэ дьиэлэр, ону барытын хостооммут, хаҥаттан түһэрэрбит иһин барыта биллэн турар сир даҕаны отсыпкалыыр буоллахпыт. Ол усадка диэн ааттыыбыт ол да барыта аны били маспыт даҕаны уларыйыыта иһин барыта биир сылынан уустуктардаах эбит диэн ол иһин икки сыл үлэлиибит. Биир сылы успейдыр да буоллахпытына. Онон итиннэ араас этаптардаах олоро хайа эрэ кэмҥэ ис үлэтигэр элбэх дьахтар аймаҕы ыҥырыахпын сөп кырааскалыы үлэтигэр иһин сууйуу-сотуу үлэтигэр онтон тас үлэтигэр үрдүн сабыыга эмиэ аҕыйах киһи үлэлиир итиннэ те уон иһинэн киһи үлэлиир постоянно баар буолуохтаах. Хайар кэмҥэ аҕайыллар, хайар кэмҥэ элбииллэр, хайар кэмҥэ бүгүн умайы туохтууга, хомуйууга субботниктаан көрдөһөммүт. Сайыҥҥы кэмҥэ оннук буолла, биһиэхэ сезонный буолла. Хомуйуутугар буола элбэх субботнига аҕалбыппыт, оскуола оруттан аҕалаан улахан дьоҥҥо биһи мантан тиийэн субуотунньуктаабыппыт, ол курдук бииргэ куолааммыт. Майаҕа баар Манчаара ампаарын үлэлиирбитигэр тугунан соппуппут. Аны эргэрбэтин, умайбатын диэммит эмиэ спец тугунан хоппуппут, краска курдугунан. Онно холоро мин халайар управлением бүтүннүүтэ таххан биир күн суптуһу ботунньуктаабыппыт. Иһин таһын оннук сотууга оннук үлэлиибит. Онно элбэх уонта таххиһи үлэлээтэҕэ дии. Оттолоото общественный күүс эмиэ кыттар булаа дии. Ити хайаан да наада. Ити хайаан да наада, тэдэхэ өйдөбүнньүктэри харыстааһын уопсай үлэ буолуохтаах. Уонна хас биирдии оннукка кыттыбыт киһи элбэҕи көрөр, элбэҕи истэр, элбэҕи өйдүүр буолар. Билэр. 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 Онон төһө кылларынан элбэх киһини кытыннарар иһиннэ ордук. Аны хайын аайы экспедиция бөтөрүллэр ди. Улуустарынан, араас улууска тиийэ ат быраан диэн сиргэттэн холобур онно үббэ көмүүнү бытта булан. Инне биһилөбүтүн элбэхтэ этэллэр онно билиитээччилэр олох туох үлэ диэн интэриэһинэй үлэ диэн оннук сөбүлэһэбит. Биһи буоллаҕына ити уголовнай дьыала силиэстийэтин, сууттаһыыны эҥин көрдөрбөт буоллахпыт. Туохха тугун үчүгэй өттүн көрдөрөбүт биллэн турар. Кэпсиибит ол иһин иннэ элбэх интэриэһиргиир сылдьыһыан баҕарар. Онон табыллар буоллаҕына ордук олохтоохтору кыттыһыннараммыт илдьэ сатыыбыт. Ити тоҕо итиннигий диэ. Хас 5 сыл аайы биир өйдөбүнньүгү биһи баран көрүөхтээхпит. Хокуон ирдэбилэ оннук. Аны ол Сахабыт сирэ үрдэ улахан. Онон олора хас да сыллааҕыта Үөһэ Халымаҕа биир өйдөбүнньүк бары бирибиккэлээр эбит. Сүүстэн таха тыһыынча барбыта. Ол ол өйдөбүнньүк бирибиккэлээр. Хокуон ирдэбилэ оннук буолан хайаан да бирибиккэлиэхтээххин. Ыарахан ыраах айаны ыраах иһин диэн аккаастаан баран хапсыйан кэбиһэр быраабыҥ суох. Онтугун бэйэҕиттэн кэлин ыйытыахтарын сөп. Бирибиккэлээтиҥ да уһуохтуу диэн. Ол иһин буолла биһи маршрут оҥоробут уонна дьэ били тугунан барабыт. Былырыын ыллахха улахан экспедициялар Уус Майаҕа, Өлүөхүмэҕэ уонна Миирнэйгэ буолбуттара. Онно сылдьаммыт биһиги аны биһи үлэбит концепцията принципы эн тугу үлэлээбиккин дьоҥҥо кэпсиэхтээх, ордук олохтоохторго. Археологическай раскопка буоллун, өйдөбүнньүктэри үөрэтиим буоллун уонна сырыннара сатыахтааххын диэн. Эн ол барбыккын, кэлбиккин, үлэлээбиккин ким да көрбөтөх буоллаҕына үлэҥ туота буолар. Онон культураны нэһилиэстибэни кытары үлэлээһин биир тугу онон кыалларынан кэлбит киһини барытын кэпсиэй, кэпсиигин, алтыһаҕын, кыттан кытыннараҕын. Онон итиннэ биир ити улахан болҕомтону уурабыт. Онон дьон-сэргэ уонна элбэхтэ хоруйабыт, көрдөрөбүт, устабыт. Ити барыбыт барыта биһиги үлэбит чааһа буолар. Түмүгэ буолла. Түмүгэ диэн була да биле. Аргыһа. Оннук хөрөп аргыһа диэн этиэххэ. Инне бар буолуохтаах. Мин бэйэм били коллективым 10 киһилээх коллективтаахпын. Онон били бытарытан хас биирдии специалист баран экспедиция кыттарын курдук ону контроллуу ордук ыраахтарга уонна ыарахан эппиэтинэстээхтэргэ бэйэм халдьаатыыбын. Биллэн турар онно били ыраах по дойдуга эдэр оҕолору ыытан кэбиһэр эмиэ улахан эппиэтинэс буолар. Араас бары барыта массыынанан, моторканнан, эһэлэри дойдуларынан сылдьыы буолар, онон итиннэ эмиэ ыыттаҕа аайы киһи долгуйар. Ыраах по дойдуларга Эппиэтинэс баар. Эппиэтинэс ол иһин ордук ыраахтарга бэйэм барбытым ордук курдук буолар. Онон эмиэ онно харыстана сатыыбыт. Туона сиэр туом өттүн этэ да бараллаах буоллаҕа дии. Куруук киһи уҥуохтарын кытары, ытык сирдэри кытары, өтөхтөрү кытары үлэлиир буоллаххына, бэйэни көрүнэ сылдьар, саҥаҕын-иҥэҕин контроллуур, сиэри-туому тутуһар ити биир туох, биир биһи эйгэбит үлэтэ буолар. Экспедиция олоор төһө киһи киирээччини онуттан кимнээҕи олохтоохтор хайаан да бар буолар буоллахтара дии. Олохтоохтор хайаан да бар буолаллар. Онон итиннэ биэстии алталыы аҕыстыы киһи буолар. Олору быйыл миирнэйдэри кытары Туой Хайа Туой Хайа диэн дэриэбинэ ГЭС Бүлүү гээһин муората оҥоһуллуутугар уу сиригэр түбэстэҕэ дии. Ону бары билэбит. Онтон ол эрэн Туой Хайа өйдөбүнньүктэрэ хаалбыттар. Хаалбыттар. Ону буоллаҕына быйыл баран ону арыыланан хаалбыттар. Арыы ханна үрдүк сирдэр бааллар тимирбэтэх буоллахтар. Онно хаалбыттара. Ону барарга, баран көрөргө, үөрэтэргэ мониторинг диэн аттыыбыт. Онно экспедиция кэпсэтэ сылдьабыт. Ол улахан экспедиция буолуоҕа. Мантан табылыннаҕына мантан барааһыннаах, онон ыраттан оскуолаларын кыттыһыннаралаах бара баран үөрэтэр. Онно биллэн турар ол табылыннаҕына миирнэй оҕолорун батыһыннара сылдьан кэпсээн, историяны кэпсээн, көрдөрөн, үлэбит суолтатын иһин көрдөрөн мин санаабар үрдээх туһалаах үлэ тахсыа диэн Экспедиция хас да кубогы тэҥҥэ Оннук өлөрө буллаххыт Оннук хас экспедиция үрдээх ороскуоттаах, ороскуоттаах, уустуктардаах, сылаалаах уонна кутталлаах буолуо. Ол иһин буоллаҕына биирдэ бардаххына туох баар дьэ били туһатын барытын ыган ылаһатыыр. Киин устаҕын, дьонҥо кэпсиигин. Манна кэлэн хата эһиэхэ махтал журналистар куруук эргииллэр. Ити үрдээх үчүгэй. Ону онно кэпсээн үөрэ-көтө маннык эбит, маннык эбит диэн кэпсээн дьон болҕомтотун тардар. Ити улахан үлэ. Иннэ журналистар туохтара сытар. Итиннэ журналистика үрдээх улахан оруоллаах. Эһи сэргээбэтэххитинэ ким сэргиэҕэ пикал Телеграм уонна контакт тугунан эрэ араганы барытын ылбат буоллаҕа. Оттон ити биллэн турар иччилээх иһин Хэрэхтээх ирдэргэ сылдьар буолаахыт дии. Тугу эмэ бэйэҥ эккинэн-хааҥҥынан билбитин дуу, эбэтэр тугу эмэ көрбүтүн түбэлтэлэрин бааллар да? Итиннэ мин ол миигин куттуу иликтэр. Ону итэҕэйэбин даҕаны, уонна саха киһи быһыытын тутуһан даҕаны. Ол эрэн буоллаҕына маннык били олохтоохтор өтөхтөргө эбэтэр киһи уҥуохтарыгар тиийэҕин. Бүтүннүү киһи уҥуоҕар ону көрүөххүн наада. Аны мээнэ дьоннор биһи били пикалы уйуттар, иһин улахан дьоннор уҥуохтарын көрөбүт. Онно олохтоохтор үксүгэр чугаһаабаттар онно. Оҕотоҕун таххаҥҥын хараҥаҥар буллун, күн оройо буолан эрэ буллун таххан көрөҕүн, онно эккинэ хааҥҥынан үрдүүгүн. Бу оҕотох сылдьар буолбатаххын, ким эрэ эйигин кэтиирин, ол ол эрэн буоллаҕына били туох диэн баар. Эн куһаҕаны оҥоро сылдьар буолбатаххын. Харыстаарыгын, дьоҥҥо кэпсээригин, өйдөбүнньүк хааллараарыгын көрө сылдьаҕын онтугата үчүгэй. Ыраас санаалаах сылдьар буоллаҕыҥ дии. Ол иһин буоллаҕына холобур мин сиэрин-туомун эрдэттэн тутуһан көҥүл көрдөһөр буоламмын итиннэ эрэх-турах сананабын. Оччоҕуна оннук илгитийдэххинэ Санааҥ ыраас алгыс буолуо. игин сир аһатан хайаан алгыс курдук Оннук этэриҥ буолуо дии. Көрдөһөҕүн, Көрдөһөҕүн. көрдөһөҕүн, ааттааҕын уонна олох санааҥ ыраас чөл буолуохтаах. Уонна били өйдүөхтээххин бэйэҥ эрэх турханныыргын үчүгэй оҥоро сылдьаргын өйдүөхтээххин. Ити үрдээн көмөлөһөр. Үрдэ били ыраах куруук ыйыталлар куттаммакка уттуйан ону санааҥ ыраас уонна бэйэҕэр эрэх тура хананар буоллаххына иннэ уонна көҥүл көрдүүгүн. Итэ бэһэт. Хана тиэ буоллаххына көрдөөҕүн бу куһаҕаны оҥоро кэлбэтим. Харыстаарыбын, үчүгэй оҥороорубун, дьоҥҥо-сэргэ көмөлөһөөрү сылдьабын диэн хайыгын. Ол иһин ити мин даҕаны ити дьоннорбун, дьоннор үлэһиттэрбитин да кытары оннук үлэлии буоламмыт этэҥҥэ кынан баран манна биир сиргэ куттаабыт этэ былырыын. Биир сиргэ куттаабыт этэ былырыын. Эмиэ киһи уҥуохтарын көрө тиийбиттэригэр эдэр специалистарбын ыыппытым. Онно эккирэппиттэр этэ. Ону ыйытабын ол тугу оҥоннук орбуккут, маннык оҥорбуккут, ону баҕартан оҥорбуппун арай эдэрдэр диэбитэ быһыылаах. Мэйэ Хаҥаласка. Онно биир киһи уҥуоҕун көрөллөрүгэр онно эккирэтэн онно чут куоттартаабыт этэ. Олохтоох. Вот кимин тугун этэр кыахпыт суох, билбэппит да буоллаҕа дии. Оннук ити биир туох онто куттанаҕа кэлэннэр билигин. Тэмми санаабар ити эдэр дьоннор диэннэр арааһа куттаабыттар быһалаах диэмин. Бэйэм сабаҕалыгым гынан баран туох баар буола сөп буолла. Тугу эрэ баҕар эмиэ туох сыыһа холтоҥо буолуо. Ханна оттон ыйытаҕын онно маннык гыммыккыт, маннык гынныккыт ону кэпсииллэр. Маннык барыта кэпсээтэхтэрин үчүгэй курдук, а так оннук маннык биир түгэн баар буолбута. Онон куруук эрэнэбит этим. Аны айаҥҥа эмиэ били табыллан биэрээччи туох Оннук. Онно ол мэһэйдиир курдук буолааччы. Оннук иһин тахсаһа диибитэ дуу? Итини миэхэ суох. Итиннэ биһиги эмиэ суолбут суолбутун иһин хайыыбыт. Арыллар. Итиннэ суол. Аны ол иһин итиннэ манна кэлбит археологтар иһин кэлэллэр. Ол олорго буоллаҕына этэбит. Кэллигит үлэлээн кирин барбаккын маны сиэрин туому тутуһаҕыт диэн эмиэ ирдиибит. Онно ардыгар соһуйаллар. Только Саха сиригин кытары Саха сиригэр урут билсибит, кэлбит үлэлээбит дьоннор ону онтоһук билэллэр. Билэллэр. Оннук билэллэр. Холобур, Новосибирскайга элбэх учуонайдар кэлэн үлэлээбит археологтар, Новосибирскай археологтара. Онно ол үлэтин хаҕаланыытыгар даҕаны, үлэтин бүтэригэр даҕаны, онно сири онно үрдээҕин били хим биир алдьатыы буолла сири. Төһө да археолога буолбутун иһин. Ол уоскутуннарбыт диэн ол били уонныгар барар сир. Ол иһин оннук хааллар. 16 тыһыынча квадратный метрини холобур хаспатаххына даҕаны муоранныгар онно хаалан хаалар кэҥиир ГЭС-3 диэн кэҥиэхтээх онно кэлбит учуонайдарга эмиэ консультациянан уонна үлэни туттаралларыгар тус бэйэм тиийэн онно сиргэ сирдэр уоттарыгар эмиэ кэрийэ сылдьан онно көрөн истэн эмиэ олору кытары кэпсэппитим. Ону тимиирнэйгэ этэн аһардын дии туой хайына. Ол аата өбүгэлэрбит хайда эрэ үрдүк сиргэ ытык сирдэрин туруора сатыыллар эбит да. Оттон оннук. Ол иһин хаалан хааллаҕа дии. Өйдөбүнньүктэр үрдүк сирдэргэ тураллар. Манна Дьокуускай тулатын да көрдөххө үрдүк сирдэргэ өйдөбүнньүктэрбит бааллар дии. Оны урукку саха сиэринэн даҕаны киһи уҥуохтара үрдүк сирдэргэ тураллар. Уолбат сир, мээнэ ылбат сирдэригэр. Ол иһин онтон хаалаллар. Ол итиннэ дьэ урукку итэҕэлинэн сиэр-туом быһыытынан булгунньахтарга хайа үрдүгэр улаханнык саҥара уһуктааххын мээнэ айдаана ити ити ыытар. Үксүгэр итиннэ киһи уҥуохтара эҥин баар буолаллар онон чахчыны этэллэр. Оту би холобур араҥастааһын диэн баар дии биһиэхэ сахаларга. Оннуттан биир эмэ өйдөбүнньүккэ киирбит араҥас бааллар да Баар. ойуттарын араҥастара. Бааллар. Миэхэ Хаҥаласка биир араҥас баар. Кырынаастаах диэн. Ол буоллаҕына туруга мөлтөөбүт этэ. Мөлтөөбүт этэ. Билигин буоллаҕына ону хайдах чөлүгэр түһэрэрбитигэр толкуйдуу сатыыбыт. Туотахха сиэр-туом быһыытынан араҥастанан турара хайдах өрө тардыаххын сөбүй? Онно билигин консультация барабыт. Хайдах гынабытый диэҥҥэ. Тиийдиҥ даҕаны ол балаҕан дуу туох да курдук ыранньан кэбиспэккин. Онно мин баран көрө сылдьыбыт, онно уҥуоҕа тахсан эрэр эбит этэ. Онно билигин туох эрэ миэрэни ылыахпытын наада. Ол памятник буолар. Өйдөбүнньүк буолбата эбитэ буоллар өссө улаханнык туохтуй. Онтон өйдөбүнньүк буолла окуон хараҕынан биһиги ону чөлүгэр түһэриэхтээхпит. Ол иһин ити киһи уҥуохтарын харыстабылга ылыыны биһиги куруук этэбит. Маны толкуйдаан көрүҥ диэн. Хитэритин маны үксүгэр сахалар олох чугаһаабат саха итэҕэлинэн сиэрин туоһунан чугаһаабакка буолаатыбыт үс сыл кэннэ. Онтон да билигин харыстабылга ыллахпытына көрүөхтээххин диэн. Көрбөтөххүнэ бу дьэ суут-сокуон хараҕар эппиэттээһин буолан хаалар диэн. Ол иһин итиннэ ылаары гыннахтар билигин ити Кэбээйигэ даҕаны, Абыйга даҕаны итинник ыйытыылар турдулар бу киһи уоҕун ылабыт дуу диэн ону бэйэҕин утарбаппыт ылыахпын сөп. Ол эрэн буоллаҕына ирдэбилэ ирдэбилин бэйэҕит өйдөөн кытаатар диэн. Иннинэн ону аны киллэрдиҥ да таһаарбаккын. Биир нэһилиэк баар Үөһэ Бүлүүгэ онно урут охрана ылыллыбыт, ол өйдөбүнньүк сөлүгэр түһүөн наада. Ону олохтоохтор биллэн, олохтоох дьаһалта биллэн турар толлор буоллаҕа дии. Ону ыйытар. Таһаарабыт дуу дииллэр. Суох диэн. Ханна таһаарбаккын. Чөлүгэр түһэриэхпитин наада диэбит. Ханна эмит гынан сүбэлэһэн диэн этэбит. Ола реестргэ киирдэ да тахсыбат диye. Тахсыбат. Оттон туох диэн баар, теоретически таһаарыахха сөп. Олох улахан Россия культура министерствотын көҥүллэнэн көҥүллэнэн ылан. Ол эрэн онно үрдэ улахан үлэлээх буолар. Уонна олох дакаастыаххын наада. Бу өйдөбүнньүк алдьаммыта уонна хуох хайдах да бастан үгэнэр кыахпыт суох диэн. Ота киһи уҥуоҕа баар буолла. Ону хайдах даҕаны хуох диэбэккин. Киһи уҥуоҕа баар, ону чөлүгэр түһэриэхтээххин диэн. Ону ити киһи уҥуохтарын көрүү-истии туспа кыһалҕалаах эйгэ буолар. Оскуттааҕа да буолар. Оскуттааҕа да буолар. Тантан балаҕаннарга эҥин холоотоххо, манна комплекстарга холоотоххо кыра гынан баран тугу ыһытар. Үксүгэр итиннэ били сиэри-туому кытары үлэлэһии ыһытар итиннэ. Туох баар барытын туһаххын Онно аны алҕаһы уһуоххун наада. Ону ити Ону кимтэн хүбэлэтэҕитий ол алҕас оҥорбот туһугар олохтоохтор дуу эбэтэр сиэри-туому билэр специалистэр диэн алгысчыттар иин биһиэхэ бааллар сир түннүктэрэ иин бааллар булааны Тугун итиннэ биһи билиҥҥитэ киһи уҥуохтарын кытары улаханнык харсыһа иликпит. Маннык бу маны тутуохтаахпыт. Дьэ инникитин үлэлэһэрбит буолла. Ити ыйытыыны барытын үөрэтиэхпитин наада иһин биир уонна ханна гынан туох эрэ миэрэни ылыахпытын наада. Ол эрэн буолла итиннэ били хас сир сир аайы сиэрин-туомун тутуһааччы дьоннор баар буолла. Олортон ыйытар ордук. Олор кэлэн баран ханна эмит хоту тиийэн бараҥын мин маннык гынан баран хаҥалас киһи быһыытынан хаҥаластар сиэннэрин-туоннарын киллэрэн кэбиспэт буоллаҕым дии. Хайдах да оннук кэлэрбит. Ол иһин итиннэ хас сир аайы итиннэ оннук ытык сирдэри кытары үлэлээһин, ытыктанар дьону кытары үлэлээһин итиннэ тус-туспа кыра да буоллар быраабылалардаах онно үлэлээбит. Олортон эбэһээт ыйытабыт. Хайдах буолуон сөбүй диэн. Аны туох диэн баар дии. Били саҥа өйдөбүнньүктэри туталлар да холобур арый бэттэх оҕус дьоҥҥо бу биһи көлүөнэйин дьоҥҥо холобур айыы уола да буоллун да чуба өйдөбүнньүк ону эмиэ эһиэхэ биэриэхтэрин сөп дуу биэрбиттэрэ дуу биэриэхтэрин сөп. Гынан бара ити эппитим курдук эмиэ толкуйдатабыт. Айыы уола, олоро Айыы уолун улахан ааҥҥа Айыы уола миигинин хаастыы. Онтон биһиги туохпутунан буоллаҕына түөрдэн сылааспыт буолуохтаах диэн. Онон Айыы уола кэлэн арыйарда инникитин көрүөхпүн сөп. Онтон буоллаҕына урукку туохтарга дьэ били толкуйдуубут. Чөлүгэр түһэриэхпит, ирдэбил үөскүөҕэ, ону хайдах толоробутуй диэн. Ол иһин булан аныгы өйдөбүнньүктэргэ өйдөбүнньүктэри харыстабылга ылбакка буолаатыбыт. Ол эрэн балыллыбыттар бааллар. Бекетов кэнэ Дьокуускайга, Дежнев кэнэ Дьокуускайга, бу ити Күлүмнүүр өйдөбүнньүгэ, Степан Васильев өйдөбүнньүгэ ити харыстабылга тураллар. Онто Ойуунускай киэнэ Дьикинзаҕа турбат. Докумуоннар кэмигэр оҥоһуллубатах. Кулакуускай турар. Онон итиннэ хас биирдиитигэр үлэ барар. Онон бу былырыын Дьокуускай куорат дьаһалтатын кытары итиннэ кини үлэлэһэн биэс өйдөбүнньүгү чөлүгэр түһэрдэ. Быйыл эмиэ салгыы үлэлиэхтээх, уонча өйдөбүнньүк эмиэ ремоннуурга ити тугунан бара турар. Били объектар, өйдөбүнньүктэр реестрдэрэ киирэ буолан ирдэбил оннук. Онон иһин биир чөлүгэр түһэр туруктаахпыт. Иннэ олус улахан уустуктары уонна алҕастары көрсөллөр. Итиннэ өйдөбүнньүгү туруорар, өйдөбүнньүгү үлэ мин көрдөхпүнэ хаама чэпчэкитэ буолар. Холобур, үп ас баар буоллаҕына, эскиэ быһаарыллыбыт буоллаҕына, сирэ-уота баар буоллаҕына, өйдөбүнньүгү туруоруохха сөп. Төһө да улаханы эпикалык тугун көрөн. Онтон дьэ кэлин көрүүтэ-истиитэ үрдэ улахан проблема буолар. Ким көрүөхтээҕий диэбит Ол дьэ, дьэ онтон дьэ кыһалҕабыт дьаһаланар. Манна Дьокуускай куорат чэрчитигэр урут турбут өйдөбүнньүктэрэ ону били реестргэ киирбиттэр. Собственник быһаарыллыбатах. Ким көрүөхтээҕэ диэн дьонно дьэ туохтуубут. Ити Кулаковскай киэнэ холобура урукку докумуоннары көтөҕөбүт, ким туох быһаарыы ылбытын дакаастыыбыт, дьонтон дьэ прокуратураҕа ыытабыт, суукка биэрэбит бесхоз быһыытынан, онтон кимиэхэ быһаарыы. Үрдэ улахан үлэ буолла. Дьиҥинэ ити үлэ элементарно холобура өйдөбүнньүк турдаҕына өйдөнөр буоллаҕа дии. Ким эрэ көрүөхтээх истиэхтээх буоллаҕа дии. Ону быһаарбатаххына кэлин умнуллан хаалар. Ити манна хоро-хоро ардыгар манна суруналыыстар суруйаллар. Ол өйдөбүнньүк турда ким да көрбөт истибэт диэн, ону били үөрэтэн көрөҕүн, ону үксүгэр били ити кэмҥэ быһаарыллыбатах боппуруостар. Мин санаабар ханна эрэ бу өйдөбүнньүк туруохтаах диэн дьаһал таҕыста даҕаны тутатына бу өйдөбүнньүк турдаҕына ким эппиэттиэхтээҕэ быһаарыллыахтаах диэн куруук инник диибит. Муниципалитет дуу диэн күлүктэ? Оннук муниципалитет буолуон сөп, общественный тэрилтэ буолуон сөп. Эппиэтинэстээх киһи баар буолуохтаах. Ол киһи сууйуохтаах, сотуохтаах, хаарын тэбиэхтээх, сибэккитин тула олордуохтаах сайын аайы. Ити боппуруостар эрдэ быһаарыллыахтаахтар. Онон итиннэ эмиэ биһи консультациялыыбыт. Онно бастакы туохпут ким көрөр Ону дьэ иһин биэриннэ. Һыллата бу бэҕэтте көрүстэһдэргэ буолла. Һыллата мөккөрдө таххалар. Тоҕо бу манныгый диэн. Оскуола инаата аттаммытынан эмиэ обелиск иин, бюст иин туруораллар. Онча оскуола хайыр булаада. Мин санаабар итиннэ бэйэм тус санаабар баар алҕаһыахпын сөп. Итиннэ инициатива көтөхпүт киһи ону туруорбут киһи эппиэтинэс сүгүөхтээх. Ол аата инициатива көтөҕөр киһи эппиэтинэс кэлин хайдах ким көрүөхтээҕин истиэхтээҕин оннук толкуйдаан баран да олоххо киллэрэр ордук оннук ити вопрос онон буоллаҕына инициатива көтөхтүҥ туруордуҥ уонна баран хааллыҥ буолбатах сир-сир аайы оннук өйдөбүнньүктэрбит элбэхтэр ордук гражданскай сэрии кэннэр ити кэми оннук буоллаҕа дии билигин ити улахан үлэни ыыта сатыыбыт ол иһигэр өйдөбүнньүктэри харыстыахха диэн биһи Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев саҕалаабыт акциятынан элбэх үрдэ элбэх өйдөбүнньүк чуолаан гражданскай сэрии кэннэ чөлүгэр түстүлэр. Ити үлэ аһалыы барыахтаах. Оны ыытыахпыт даҕаны биһиги. Быйыл эмиэ ону аҕалыахпыт. Онно ити түмүгэр буола кэлэн бесхоз буолан хаалаллар. Аны ол өйдөбүнньүгү үйэҥ тухары, үйэтин тухары көрүөххүн наада. Ол биир сыл буол, икки сыл буолбатах, 100 сыл турар буоллаҕына, 100 сыл быһа көрүөххэ наада ол өйдөбүнньүк. Онтукутун эрдэттэн быһаарар ордук. Онон өйдөбүнньүктэрэ туруорар дьоҥҥо мин сүбэлиэм этэ итини быһаарыҥ диэн. Хөп Николай Афанасьевич, махтанабыт. Кэлэн арыйбыккар, хэгэтэн көрбүккэр үрдээн тирэни киһи кэпсэтин барыан өссө иччилээх, туохтаах били история, история килбит дьоруойдарбытын иҥин барытын билиэн баҕарар. Онуттан эйиэхэ оттон бу уустук үлэҕитигэр оттон тулууру, дьулууру баҕарар буолахпыт. Махтал эһиэхэ эмиэ ситиһиини. Ситиһиини. Дьара күндү көрөөччүлэр, эһиги Аҕастык диэн подкаст биэрни көрдүгүт. Аныскы биэригэ көрсүөххэ диэри.